Hello, hello, ça, c'est une prédication qui, depuis la fin de l'année, qui a vraiment changé vie. Méritez de nous tendre. Seigneur. Seigneur, j'ai besoin de toi. Je sais que je n'ai pas prié autant que j'aurais dû. Je sais aussi que je ne t'ai pas suivi autant que j'aurais dû. Mais aujourd'hui, j'ai besoin de toi. J'ai été tellement en colère contre Tony, Seigneur, et je le suis encore. Mais je ne veux pas que mon mariage soit un échec. Seigneur, pardonne-moi. Pardonne-moi. Je sais bien que le seul juge, c'est toi. Mais mon Dieu, je t'en supplie. Pitié, ne le laisse pas faire ça. Prends les choses en main. Pitié, prends les choses en main. Prends mon cœur. Prends toute cette colère. Fais qu'il puisse m'aimer encore. Et aide-moi à l'aimer aussi. Si ses intentions sont mauvaises, je t'en supplie, ne le laisse pas faire. Empêche-le d'aller plus loin. Je te le demande de tout mon cœur. Seigneur, aide-moi. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis le bon pasteur. Un bon pasteur donne sa vie pour ses brebis. Mais le Seigneur est fidèle. Il vous affermira et vous gardera du mal. Soumets-toi à Dieu. Résiste au diable. Et il fuira loin de toi. Soumets-toi à Dieu. Résiste au diable et il fuira loin de toi. Soumets-toi à Dieu. Résiste au diable et il fuira loin de toi. J'ignore où tu te caches, Satan. Mais je suis certaine que tu m'entends. Tu t'es joué de moi et de mon esprit. Tu as suffisamment profité de ma naïveté. Tout ça ne marche plus. Dis-toi que c'est fini. Désormais, c'est Jésus qui règne dans cette maison. Ce qui veut dire qu'il n'y a plus de place ici pour toi. Alors prends tes sournoiseries,
Prends tous tes mensonges et tes odieuses accusations et sors, sors d'ici, au nom de Jésus notre Maître. Tu ne me prendras pas mon mariage, tu ne me prendras pas ma fille et tu me prendras encore moins mon mari. Cette maison sera gérée autrement désormais, ce qui signifie que dorénavant tu restes dehors. Et une dernière chose, j'en ai plus qu'assez que tu me ravisses ma joie, mais ça aussi ça va changer. Ma joie ne vient pas de mes amis, non, elle ne vient pas de mon travail, elle ne vient pas de mon mari non plus. Ma joie, je la trouve en Jésus. Et au cas où tu l'aurais oublié, Jésus t'a déjà vaincu. Retourne plutôt en enfer, là où est ta place. Et laisse ma famille vivre en paix.